Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-agi wwiɣ-d lemtewwem, uqmeɣ des boulettes n viande hachée di la sauce blanche. S-qqaren daki lemtewwem, les Algériens. Isufar ad theggem, ad teḥwiǧem daki nekkini grande quantité, uqmeɣ aql-i kilo la viande hachée. Daki azal 400, 500 grammes imurṣuyen n weksum. Daki lḥemmeṣ i ssewweɣ i cwiṭ n zzit uzemmur. Ad teḥwiǧem ifelfel aberkan, lkemmun. Ad teḥwiǧem ticcert. Twala, mi la s-qqaren lemtewwem, parce que taqerrut n ticcert i sɛiɣ, neɣ taqerrut n nnefṣ ma yella d quantité tameqqrant. Donc le goût-nni-ines ad teqwu deg-s ticcert. C'est pour ça isem-is lemtewwem. Sinon waki, voilà, yesɛa les boulettes n weksum, ala aksum deg uksum. Voilà. Win ur nesɛi ara ticcert akken n ṣṣber, ad irapi, akken i wen-nniɣ, taqerrut n ticcert i la sauce, ma yella i weksum, ad s-trapiḍ rebɛa neɣ xemsa n tfednin, parce que ata daki kilo. Ad zwireɣ di la sauce, ad as-rreɣ ad teww. Ad teḥwiǧem tura daki tlata tjeɣlin n zzit. Ad s-ternum yiwet n tejɣelt n ssmen. Teẓram les plats traditionnels ttewwan s ssmen. Ad uqmeɣ aksum-agi ad t-qliɣ. Ad d-rnuɣ yiwet n tejɣelt tameqqrant n lfarina, iwakken ad ɣ-d-tas la sauce ẓẓayet akka cwiṭ, mačči tettas ara xfifa. Akka. Ad tt-qliɣ daki deg-s. Akken ad tibnin. Ad s-d-rnuɣ tijɣelt-nni n ticcert. Kunwi rapit-as taqerrut ticcert. Tayaki isem-is lemtewwem. Ad s-d-ḍeggreɣ tura lḥemmeṣ-nni s waman-is. S waman-nni deg-s i yettsewweɣ deg-s. Ad s-d-uqmeɣ aɛenqud n lqerfa, ad teḍleq lbenna. Parce que ma yella uqmeɣ la poudre, ad teṭṭef la sauce taberkant. Smenyafeɣ nekk ad ttuqimeɣ aɛenqud-agi. Ad d-rnuɣ cwiṭ ifelfel aberkan, n lkemmun. Wayeḍ d ifelfel aberkan. Ad ten-ǧǧeɣ ad qlin daɣen cwiṭ. Sima ḥmun waman. Ad sseḥmuyeɣ aman. Tura mi ḥman waman, ad d-uqmeɣ aman. Ad belleɣ fell-as tura la cocotte. Ad ǧǧeɣ i weksum akka ad yeww. Aql-i uqmeɣ-as i la cocotte-inna lemleḥ, ttuɣ ur d-nniɣ ara. Akka teḥwiǧem tura nuɣal la viande hachée-agi, les boulettes. Ad s-uqmeɣ ticcert. Ad d-rnuɣ cwiṭ ifelfel aberkan. Lkemmun i d-ddmeɣ akka. Akked ifelfel aberkan. Ad d-rnuɣ lemleḥ. Lemleḥ mbeɛd zemreɣ ad t-rreɣ. Ad d-rnuɣ daki rebɛa tjeɣlin la chapelure. Teẓram la chapelure tettarra aksum d aleqqaq, ur teǧǧaǧa ara akken yekkaw. Donc, qrib qemɛeɣ-as-d rebɛa tjeɣlin. Ad s-d-rnuɣ yiwet n tmellalt, yakk yiwen umelli. Iwakken tamellalt ad tettaṭṭaf aksum daɣen. Voilà. Tura ad rwiɣ yakk isufar-agi s-d-uqmeɣ. Ilaq ad kecmen deg-sen mliḥ mliḥ. Mbeɛd ad d-xedmeɣ les boulettes. Atan tura tekcem-it tiwwit uksum. Ad d-kkseɣ aneqqud-agi. Atan yelli yerkul. Ad serseɣ les boulettes. Mbeɛd ad tent-ǧǧeɣ ad wwent. Ad rnunt daɣen ad ikemmel tiwwit uksum. Ata. Atan tura senseɣ-as, yewwa. Atan tura yewjed. Ad as-rnuɣ cwiya n lmeɛdnus. Akka. Voilà. Ssarameɣ ad terḍem la recette-agi. Bninet mliḥ. C'est un plat traditionnel algérois. Voilà. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires. Partagez-tt d twacult-nwen yakk les amis. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.